жолдасқан ба? Иә. Жараларды қоспағанда бірінші взводта 8, екінші взводта 12 адам қалды. Құрттым десеңші. Иттердің гаубицасы тажалдай тиіскен жоқ па? Взвод командирлерінің шетінен жоқ. О не дегеніміз? Қаншадан босқа қырылды. Ротан қайда? Аттың жемін жеп тайдың ойынын ойнайды бұлар. Bu da borçtan kurtulan siyahtı. Kürmet ve narulap kömündür. Dostum, tezek jinaldasın. Şegine köp yürük var. Biz arada şeginemiz. Mına zavaldın. Basa bittiğin. İttir! Gördün mü? Gördün mü? Mına geçeldi. Bikeş, yesiptir misin? Seni kayıbıdaya dek geldim bunda. Ket deyim bu yerden, ket deyim! Mazandal mı? Jaralından da jönel. Jolbas lejinant sizi kamba çakırar. Hazır baram, jaralını alaşım. Jarkınbayev. Ben. Ana ugum. Oğlum ben çıkkı. Men oğan şegin debem koy. Bar kömektes. Kup bulan. Ne şarva men jürsün, bol ba? Barıda kaldım da. Jawıngerler tamaktandırmayız mı? Tamaktandır, tamaktandır. Oh.
жігітім абайда, отына күле жатқан жоқсың. Тіпті құлақ аспайды. Сіз мұнда жаңадан келіп едіңіз? Құдай сақтасын, бұл батальонның қаршым көсімін. Госпитальдан шыққаныма 4 ақ күн болды. Сарғайып шай жаттым. Соғыс басталғалы осы басқарманың қаласындамын. Жаңадан келген сен боларсың. Басқармаңыз кім? Өзіміздің комбатшы. Соғысқа дейін колхозда бастық болып істеген. Жігіттер оны басқарма дейді. Жақсы адам. Қауыптың аңқылдағы. Бәсе өзі бір қызық сөйлейтін мінезі жайды арадан екен. Су жоқ қой көлеғай, іштай тұрыңыз. Ерінінен сүйіп жұбатсайшы. Міне-міне, өренжіп қалдың ба? Кел адында таныс отыралық. Мен Ешов Валериймін. Лейтенант, батальондағы бүкіл барлаушының құдайымын. Ал өзің кімсің? Пулеметшімін. Таңертең көрген екем ау. Немістерді болды өтсірген сен емессің ба? Охо, жарайсың, орденге қолым жетті дей бер. Өзің қайда барасың? Пулеметімнің істен шығып қалғаным, енді жаңасын алуға бара жатырмын. Ұрғашы деп осына. Не деп отырсың, жолдас лейтенант? Охо, пардон. Әзілің жарасса атаңмен ойна деген. Әзілдің де орны бар. Ер адамның бәдік болғаны қайбір қасиет дейсің. Ой, құдайым ай, жаным шыға. Шыда, жігітім, шыда. Шыда, сәл шыда. Жасың нешеде? 20-ді. Құралайды көзінен атасың, ә? Еп-деп. Сынықты. Сүйсуге қалайсың? Кел үйретейін. Ұятыңыз қайда, жолдас лейтенант? Қам кешіп жүргенде бұл қай қалжың? Ойбай, қойдық, қойдық, қойдық. Амал жоқ, политрук емеспін. Бар болғаны, барлаушымын. Құдай болсаң да жолымды тап. Өзің бір қырсық жан екенсің. Кантөжінен соғымсың. Ә? Әменде осындаймысың? Оу, сержан. Қандай? Қасқыр екенсің. Дәл тапты. Өкпелеме ақ қой. Әй, сержан. Өкпелеме дейм. Қалыңдығыма бара жатырмын. Жол айрығында тұрады, мүмкін көрген шығарсың. Ақсары қыз аты Клава. Жол сілтеуші болса да. Тәп-тәуір қыз. Мұра сағатты сол сыйлап еді. Обал не тәп-тәуір сағат түн баласына пайдасы жоқ. Сыйлағаны қаншалық. Әйелдің сағатын тағып сені жең қақты ма? Араққа салып жіберелік деп, жігіттерім азамдалғаны. Қалыңдығымның көзі еді деп жалтарып, зорға құтылғаным қулардан. Онда жігіт емес екенсіз, жолдас лейтенант. Сонда кім болғаны? Айтайын ба? Қысылмай ақ айта бер, одан өтім жарылып кеттес. Қыз емеспін ғой, қорықпа. Әттем. Жол қысқарып қалды. Айтпақшы, Мәскеуде менің бір апайым бар. Арбатта тұрады. Thank you.
Біреуді танып тұрсың ба? Тірі болсаң әлі талай кездесесің. Біздің жаққа кетіп барады. Құлап байғыз. Оқ қышыпты. Көрдіңіздер ме? Мына екінші пулемет. Ал мынау тұста үшіншісі бар. Ашық жерден қандауырдай қадалма қойлары бар. Ақтар мәне қалет, таппайтындар болсайшы. Ия, айтпақшы барлаушылар әзір ме? Жоқ, алдымен мына пулеметтерді құрту керек. Оны сен сізде білеміз, бірақ немен құртасың? Артиллерия қайда? Итін біліп бұны. Штабқа сенсе келіп қалатын уақыты болды. Жетіп үлгірмей жатқаны рас. Естисіздер ме? Мынау Мечерниковадан шыққан дүмпу ғой сірі. Мүмкін. Әйтеуір күмпілдетіп соғып жатыр ғой. Менің ойым алдымен мына төбені зеңбірікпен жақсылап жыртып алайық. Жең сұрығын сосын барып себерміз. Тағы да айтам, артиллериясыз мен енді ешқайда қозғалмаймын. Жетер. Ал артиллерия ертең де келмесе қайтеміз? Онда күтеміз дау. Бүгін бір ротаның жартысы босқа қырылды. Болды. Сен бұйырмасын. Мен осында түстенуге келгем жоқ. Маған жауапты операцияны қадағалауды жүктеген. Мынау дөң қалаға кіретін жалғыз ұрымтал. Осыны біле тұра, сіздер әдейі уақыт созып отырсыздар. Сонда не істе демексіз? Ол жағын әзірге мен білмеймін дегенмен... Мен айтайын. Иә. Yeah. Маршевый рота бар емес біз, соны үшінші ротаға қосып, қасқа маңдайдан ұрсақ дөң біздің қолымызда. Пысығын қарай көр, ал егер немістер алдың шепті мен алып тастасашы. Сынықты сылтауыр атып, қол қусырып, қашанға дейін отыра береміз. Солайды. Командир болсаң, жау жарасында дегенді ұмытпа. Мысалы, қиярды алалық. Көктемде күн көзіне қарамастан жабулап тастайды. Ал өзің білесің, май айында май тоңбайды. Маршевиктер қияр емес қой. Көре тұра көзің қиып, оққа апарып қалай тосасың? Келгендеріне 5-6 күн оқ түгіл құрдарыдан үркеді. Бос сөз, бастан сипар уақыт жоқ. Бүйте берсек, фашистіде айтын болармыз. Ау, сен өрім жастарды оққа тосқанда не табасың? Онанда сапқа тұрғызда өз қолыңмен атып таста. Соғыстың аты соғыс. Жарапазан оқуға келгеніміз жоқ. Есіңде болсын. Иә, бәрі де менің есімде. Жыл басынан бері 4 ротаны шабуылға көтердім. 4 ротаны. Қайда солар ойлап қараш. Бірін Курск жетті. Елінде екіншісінен айырдым. Үшіншісі Белоухада қалды. Аттан түспей жатып апарып соғысқа саламыз. Егер мен сенің орныңда болсам... Алдымен сен өз орныңды тауып ал. Сосын сөйлесерміз. Солайды. Пайда бір. Саяси сабаққа. Көрдің бе, монтиған сық сықылды. Екінші батальонның барлаушылары ар жақтан үш қой айдап келген екен. Біреуін маған байлады. Бүгін кешке барлауға кетуім керек. Бізге кеп қонақ бол, бес тұрмақ жеп ағымыр тұрып қалайық. Келесің бе? Мұны сойуға болмайды. Неге? Бұл қозылайын деп тұрған. Мейлі құлқынан өтсе бұл. Қозықасы бар. Не? Қошағанды көрмеп пе? Сонда бұл немене? Ек қабат болған ба? Қарны қабақтай болғанға мен мұны семіз екен деп қуанып жүрсем, танушымын екінші батальондағы барлаушылардың командирі Володарский деген танауы қолағаштай майбет береді ғой. Асқазанның бірі көтіп жүр, майлет жақпайды деп маған тықпалап еді. Ақымақ басым алдаған екен ау. Қап, бейтімді бір салатынен ботқыдан әптен күтті болдым. Әй, Бульба! Нанғы қашан жарейміз? Әй, мәлет жазылмай жа! Нарядқа не болды? Құрғырдың мөрі жоғалып қалды. Басыңды неге жоғалтпайсыз? Мені қатысың, мөр түгіл сүйегіңді. Сонда не мөрді үйінен алдырмақсың, сенде ми бар ма өзің? Әй, талақша жабысу. Сен әуелі нан бер. Нан деп пақылдайды ғой, немене ет жесең көпті боламын деп қорқамын. Мұны сойға болмайды. Неге болмайды? Ішінде ми несі бар көрінеді. Сержант, кешке кел, ет жемесеңді сорып ішкендей боласың. Бір бақыр сүтіміз бар. Өй, сабалақ сайтан, қоздайтын уақыты тапқан екенсің. Бәрі осы ма? Старшина, жігіттер түгіл ме? Бір Ришат деген екі сөтті. Онда әске кірісің бәрі.
жолдас лейтенант. Лейтенант қожа бергенді көрсем деп емін. Тоқтаңыз, сіз немене ұстапты білмейсіз бе? Жолдас лейтенант, сұрауға рұқсат етіңіз. Рұқсат. Лейтенант қожа бергенді жолықсам деп емін. Омар қожа бергенді. Бізде ондай адам жоқ. Мен бүгін ғана көрдім, сіздің ротаға кетіп бара жатқан салт атпен. Қасында ат қосшысы бар. А, болды, қожа бергенім емес, Акеев деген жігіт. Байланыс офицері, Фрунзеден. Қателесіп тұрсыз. Қателесуім мүмкін емес. Омарды айнаға тесіз танимын. Ол кіміңіз еді? Ол кісіні бала жасымнан білуші. Менің де қожа бергенім деген досым болған. Аты Омар еді. Ол кісі тірі ме? Ол Смоленск түбінде ауыр жарақаттанған. Сонан соң? Хабарым жоқ. Ереуді атқа ер салмай, егеуді найза қолға алмай, еңкі-еңкі жер шалмай, қоңыр салқын төске алмай, тебінгі терге шірмей, терлігі майда ерімей, алты-малта ас болмай, өзіңнен туған жас бала, сақалы шығып жат болмай, ат үстінде күн көрмей, ашаршылық шөл көрмей, өзегі талып етшемей, ер төсектен безінбей, улы түске ұрынбай, түн қатып жүріп түс қашпай, тебінгі теріс тағынбай, темір қазық жастанбай, қу толағай бастанбай, ерлердің ісі бітер ме? Желпеткен алату, жиыр балар күн қайда. Орама мылтық тас ұрып, жауғаттанар күн қайда. Елбен-елбен жүгірген, ебелек отқа семірген, арғымақтан туған асылды, баптап мінер күн қайда. Алаштағы жақсыдан, батасын алып дәм татып, түлкідейін түн қатып, бөрідейін жол тартып, жауырынан мұз қатып, жалаулы найза қолға алып, жау тоқтатар күн қайда. Саяси сабақты жүргізілмейтін шығармын жолдас лейтенант. Несіне қиналасың? Бардағы жаңағы өлеңдеріңді жігіттерге оқып бер. Келістік пе? Жолдас капитан, баяндауға рұқсат етіңіз. Рұқсат. Лейтенант Ежовтарымен бірге менді барлауға жіберуіңізді өтінем. Лейтенант Ежов саяхатқа бара жатқан жоқ қой дейін. Ол жақта пулеметім қалып еді. Жолдас сержант, оқтың асында не бар сізге? Штаттағы жұмысыңыз тыншеді ғой. Әлде награда алуға асығасыз ба? Мен комсомолмын. Әйел затына сене бермеймін. Сөзіңіз түйеден түскінде екен. Әкем марқұм, еркек әйел ме бәрібір, тек адам болсын деуші еді. Доғарыңыз сөзді. Әкеңіздің не айтқанында шаруамыз жоқ. Бір қыздың қырсығы қырық есекке жүктіген осы күні. Барыңыз. Әкең марқұм дұрыс айтқан екен. Бара ғой. Қап! Айтыңызшы, аға лейтенант, сіздіңше соғыс тағдырын шешетін не? Түсінікті жай ғой. Маған түсінікті ғой. Отыр. Саған күңгірт пе деп қалдым. Темірдей тәртіп. Е, тәртіп. Бірақ соғыс тағдырын шешетін ең алдымен адам. Адамға деген сенім.
Al sen жақсылап түсініп ал. Түсіндім, жолдас комбай. Әйтеуір абай болғайсың. Жарайды. Бірін еміс жетеді, екіншісінің керегі жоқ. Жақсы. Жарайды, түсінсең бар. Түсінуін түсіндім. Өткендегідей тағы бір бөшке сүйреп әкеп жүрме. Одан зиян шектік пе? Жігіттер ол бөшкеден пеш жасап алды. Екінші ротада. Пешің бар болсын, бір көк темір үшін шейіт болып кетті. Ел құлы десем, ұқсамайсың. Ақмақ емессің. Ал мынауың не? Қайдағы жоқты қайдан шығарасың осы? Иван Петрович, плащта тұрған не бар? Әрі сұлық, әрі жылы. Өткенде жараланған да шинелімнің бұты шыққан жоқ па? Жеңін жылып әкетті, арқасының бәрі шұрық десі. Жа, бейбақ, жеңеді бейшәрі көнеттігін. Осында әзір тұрған. Ал мынау шаш, не? Дұрыстап күзетсен қайтер. Ал бас сияқты қой. Әй, сен өзің бер қараш, құлақ ашшы. Иван Петрович, ағыдай. Оне? Мен сізге бір нәрсе айтайын деп едім. Ешкімге айтпайсыз ба? Айтпаймын. Рас па? Келістік қой. Келістік. Сіз гармондар таласыз ба? Оны айтайын деп едім. Ендігі жетпеген солай. Мен сізден шын сұрап. Жайлап, хабарым бар. Жақсы ойнайсыз ба? Епті ойнаймын. Нотада білесіз бе? Нотаны ма? Оны үйрене алмадым. Эх, білмейді екенсіз ғой, Иван Петрович. Былай қой енді бұл. Ал білемін. Онда не тұр екен? Қалай білесіз? Қалай сонда білесіз? Қатарынан екі такт жаза аласыз ба? Екі такт, екі такт. Менің әдейі гармошкаға шығарған әнім де бар. Міне былай. Көрдің бе? Тамаша екен, Иван Петрович. Москвада менің апайым тұрады. Иә. Музыка мектебінде сабақ береді. Ар жағын айтайын. Ән жазу кез келген қырттың кәсібі емес. Егер тірі болсақ, соғыс біткен соң, мен сізді сол мектепке орналастырамын. Ай, қойшы сен де. Бөшке теруге кетті. Бәдегеніңіз. Бұғып жатып автоматтан боратып кеп жіберіп ем, екеуі бірдей сірейіп түсті. Сол жолы ғана құралақан қайттық. Әйтпесе қосақ табай дейдіңіз. Қарусыз жанды өлтіруде ерлік болып ба? Шайқас кезінде бір жүр. Ойналайын би кеш. Соғыстың аты соғыс. Оның ережесі жазылмаған. Өзінше ерлік деп. Дені сау ме? Немісті атуға болмайды? Жазық жылқына атуға болады, ә? Жылқы көрмеппін. Түн ортасында жылқы құйрығымен шыбын қағу ішмеді. Құйрығын бұлғасын, аяғын бұлғасын қазір атуға болмай, Нұржұман. Нұржұман, бері кір. Езуім құлағыңда ғой. Сені әдептегінді білмеушімен, жаманды болсам командирмін, дос парызы тағы бар. Тіл білмесең мылқаудан күнің төмен. Өзіміз неміс шегіде судаймыз. Бірақ саған білімдарлық көрсеткен мен жоқ. Көзімді бақырайтып қойып жамандайсыңдар. Ана қыз мен туралы не айтты? Хайуан деген жоқ па әйтеуір? Ана біреу қарайғанды жылқы емес дейді. Неге? Жылқы емес сонда шошқа ма? Үй шөпті бір түрлі өзгеше жейді. Сонда шөп шоқып жеу керек пе? Сонда шоқып жеу керек пе? Әңгімесім шоқ. Не болды? Тоқта! Мәссаған, мұнда телефон станция... Ақырын, тоқта айтпа! Нұржұман, алға. Тәредейсі да. Әп! Ақырын. Мұна бас кейімінді кейіп ал. Ұстам, нәне. Әкел. Мұна кейсі аған тіл. Барлауға барудың қажеті жоқ. Көзің аққырдың түйсілуін құрышы. Жарайсың, мәнчік. Екі қоянды бірдей түсідің. Қалай, бас сирағың аман ба? Ал, мәнчік. Олжа сенікі. Алып жүр. Жоп, сен немісше білесің ғой. Мынадан сұрап көрші. Майданда осындай аттар көп екен. Сұрашы. Қазір жолдас комбат. Сендерде майданда қанша ат бар? Біреу, екеу, үшеу, қанша? Біреу, екеу, үшеу, үшеу деп немісше сұрамайсың ба? Біреу, екеу, үшеу дейді ғой. Қазір. Вифл. Жылқы, сендерде қанша жылқыларың бар деймін? Қанша жылқыларың бар? Фен. Дифферден. Жылқы, сендерде қанша жылқы бар? Фен. Біреу? Біреу? Бүкіл майданда бірақ жылқысы бар, қызығы. Не бәрі, үшеу ақ па? Сонымен? Әңгішін дайын үшін фронт, дағатмен бітейін фүргіліп қағапсын. Әңгіш бітін тұға баңыз.
Товары Филшан мен аңгаға кетеді. Аха. Не дейді? Түсінбей қалдым. Жөндеп, ақырында бач. Бәшен ет. Түсінбей қалдым. Ақырында, ақырында бач. Товары Филшан мен аңгаға кетеді. Абы ес алес омгекерді. Италиян майданы? İtalyan maydanı dedi. Bu İtalyan maydanı. İtalyan maydanı. Lay tura turş. Bunday atlardı İtalyan maydanında koldadık dep otur. Teşenek. Ağılçındarga qarız. Solay emes be. Ey, onu biz bilemiz. Joldas kombat. Mına kartadan körsəsinçe dislokasiyası qayda ekan. Kombat joldas körsəsinçe. Jündimsin men qaydan bilem? Nemişe sen bilesin qoy. Jöndirip turamaysın be. Bulay beri qarşı. Ey, dost. Mına kartadan körsəç, karandaş pın körsəç, tüsünüktü me? Дислокация. Сай, дислокация. Дислокацияларың мына картадан көрсетші, қай жерде? Картадан көрсет дейін саған. Мына. Жо жоқ, мына жерді көрсет. Не бар мында? Неше миллиметрлік батарея бар дедің? 20 миллиметр. Мына 22 миллиметр. 122? Мына 22. 122 миллиметрлік. Ей! 122 миллиметр. Мынаны бар ғой, дереу дивизия штабына жеткізу керек. Мынаны өз көлігі ұқсай. Қайдағы көл? Әлгі мен сізге айтпадым ғой, Москвада апайым тұрады деп. Соның күйеуінен ойнамайды. Жарайды, былшылдамай әрекет енді. Сен көлемсің ей? Жоқ, көл емессің. Садағаң кеткен жеп кетейік. Сен фрицсің. Тапқан екен. Тоғысты. Сонымен жолдастар. Барлаушылар осында тұра ма? Сержан Маметов деген кім? Анау жатқан сол, ол қазір ұйықтап жатыр, оятпа, күте тұру керек. Мынау... Сержан демей әйел ғой! Ой, елің не жағың қарысқыр? Кәдімгі пулемет бөлімшесінің командирі, түсіндің бе? Сонда мен шаман қыздың ат қосшысы болам ба? Әй, шала білінбе! Мә оның тамақтанып ал. Іштің айтпайды. Қорықпа, өлмейсің. Өмір кең ой, аңсап тұрып ай. Асық өскен ау, дүниеген ау адам қонақ. Шіркін ай, түнеп күш кеш. Ер тұбы бол, ел қорғаған ай, атабы баң ау, бұл күндің ай ұзау жатыр. Дүниай тозаң үш саған айтарым, сақ болғайсың. Полка жаңа командир келіпті. Оның ашуы қатты екен. Жолдас капитан, бұйрығыңыз бойынша сержант Мамедова келіп тұр. Сені полковник жолдас шақыртты. Жолдас полковник. Владимир Степанович. Сәлеметсіз ба, сержант Мәметова.
Мәншік деген қызымыз осы. Батыр қыз өзі. Өте қуаныштымын. Ал енді қазір жинал, алып кетем. Қайда? Штабта, менімен бірге боласың. Сізбен бара алмаймын. Пулеметтік расчетім бар. Мен тек... Смирна! Әй, сен неғып пысылдап отырсың? Тәртіп дегенден жұрдайсыңдар Самсоны. Жоқ, қалқым! Шағам, марш! Шағам, марш! Әй, баламысың деген! Өзің білесің, мына шоқыны құртпасаң қалаға жол ашу қиын. Немістердің ту сырты жалаңаш. Жалаңаш екен рас. Барлаушылар анықтап қайтты. Бар күшім метелнеке баға төгіпті. Көрейін. Жарайдында. Мен саған бір-екі катюша берейін. Катюша болса саудаласып қайтеміз. Мен оны білмедім ғой. Кетсің бе? Онда былай, сағат 14:50-де катюшалар сөйлеп береді. Ал тур 15-те шабуылды бастайсыз. Бұл енді бұйрық. Құп! Бұрын кәдімгідей бөлімше сияқты едік. Даңқымыз да, атағымыз да, бүкіл полыққа қадірлі қызымыз да бар еді. Керемет пулеметші болатын. Газетке де жазған ал қазір ше? Ал қазір жетідеке бір буаз саулықтан басқа ауыз толтырар тынымыз да жоқ. Маңдайға сыймады. Ал, сау бол, Игорь. Ойыңда қоздайын деп тұр. Сау болыңыз, Миша ағай. Шынымен ақ кетесің бе? Өкінетіңіз бар, жолы болсын. Қош бол, шырағым. Өкінішті ақ. Ал, қош бол. Жолым бол. Жақсы. Рахмет. Не үшін? Жолым болсын. Мұның не сенің? Не істеп жатырсың өзің? Тұтуға береді. Білмесең сұра, бері қара. Көрдің бі? Бассаң болды, өзі зырлайды. Енді түсіндің бі? Қайдан білейді. Өй, сен бе, мән көсе. Қолыңна не келеді сенің? Жа-жа. Енді тек бората бір. Қарауыл сәл төмендеу. Оқтың ба? Бір. Әй, жүгіттер! Қой толға атып жатыр! Жүгіріңдер! Мүмкін майданың бас хирургын алып келерсің. Бұлай тұрыңдар, бұлай тұрыңдар. Малдың тілін білетін қазақ барын ұмыттыңдар ма? Қазір. Шинел алып келші сен. Шинел алып кел дейм. Алақай. Қошақан. Дана құрыс. Қошақаным. Кішкентай, әдемі екен. Қазір, қазір. Мәншік, жылыра құрайықшы. Өй таста темекінді. Бұған тазауы керек. Қарай көр, кіндік шеше бола қалуы. Бар, бар. Сержан, сержан, тұра тұр. Мен сен шығарып салайын. Әкел жүгін. Өзім аға алып. Шынын айтсам, кеткенің де жөн. Рас, мен де сені ұстамасым. Сонша асықпасаң, үлгіресің ғой. Бәсе, онда не бар саған? Айнала соғыс. Максимі кімің еді? Туысқаның ба? Әкемің досы. Бірақ маған қиянат жасап отыр. Әкем мені басқаша тәрбиелеп. Әскери адам ба? Дәрігер болатын. Суретін көр. Ұқсайды. Тамаша адам еді. Қазір қайда? Соғыстың алдында қайтыс болды. Қараш қайың жылап тұр. Ал, сержант, мұна біреуің кім? Мұна сұлу жігіт айтамын, әкенің қасында. Бұл менің таныс жерлесім, бір ауылдан едік. Жігіттің сұлтаны, ер жүрек адам. Аттың құлағында ойнайтын шабан дос. Ән салғанда қандай? 38 жылдың өзінде Қызыл Ту орденін алған. Бүкіл Қазақстанды шулатқан, мүмкін естіген шығарсың, Омар Қожабергенов. Кім? Омар Қожабергенов, естімеппін?
Üzdeyken çıkartın olsun mu? Taptın mı? Mümkün çıkı atanıgan çıkarsın. Yok, dəl sonun özü. Közümmen gördüm koy. Serjan, tıngdaş. Eğer men izdep kürsüm kadet. Jeti kat jer asına tüsse de tabam. Kelistik be. Serjan. Öre bolma. Al, koş bol. Tura tursamış. Menin sırım sağan məlim kümül jibergendi jaktırmayın. Әсіресе қыздарға қырғида едім. Мәскеуде тұратын ағайым екі сөзінің бірінде найсапсың деп сөгетін. Жасыңа жетпей жындандың деуші еді. Ал сенімен сөз басқа, сен ешкімге ұқсамайсың. Сендей қызды көрсем көзім шықсын, құдай ақы. Сыйған ерген адам өлмейді, шын айтам. Не ойланып қалдың? Айтсам ренжімеймісің? Айт. Пулеметімді қимаймын. Әлгі жігіт құртады ау оны. Қызық екен. Мына плашыңды сыйласам қайтеді. Мә, ала ғой, алшы енді. Сыны кетпеген неміс плашы жап жаңа жеп жеңіл. Аласың ба? Сағатымды берейін, мұны да ал. Құдай үшін, алшы енді. Сағатыңды қайтемін. Біраз тағарсың, қажет болмаса кейін қайтып бересің. Штабқа бір барғанда аларым, жарай ма? Қажеті жоқ, бала. Алшы енді, тентексің ау, құдай ай, алсаң жал деймін. Ауыртпалық болмаса тағып жүресің. Тыңдашы, сержант. Кең болмаса бетіңнен бір сүйгіш. Сержан, әй! Мәншік! Тым болмаса тізе қосып отырып, шай іше алмады ғой. Менің сізге қажетім не болады, Емір Степанович? Білдіме. Жақында 547-ші шоқын шабуылдайды. Батальондағы сенімді пулеметшім. Сенсіз де жетіп жатыр. Саған қарап қалған жоқ қой. Мен үшін олай емес, түсінбеймін сізге. Қап. Құдай, балам тесіліп қалды. Жолдас полковник, тездетіп жөндеймін. Жарайды. Жаяу жүре береміз. Қуып жетерсің. Балам, саған не болды? Ана ағаң ішіндегі. İçtin et de şeşin, işin, işin. Semekop. Men. Otur, otur abi. Joldas polkovnik, birinci batalyon kuramındağı... Metalnikovanı aldındır mı? Aldım, Joldas polkovnik. Bıra tırın, jol bolsun. Forma mör, denip kötü, niye mi isterdin itti o? Ay, sen ağı şuraysın da jüresin. Ağıdaya jak, boy kaldım onu. Vladimir Sipanç, men bär bir ştabtı jımız istemeyim. Jeter endi mänşük. Men de akem siyaqtı Kaysar. Akem Kaysar bunlarda men oğan anıp bergen. Сендерге оны жоқтатпайым деген. Мен майданға кеткенде шешесін жалғыз тастайды деген ойыма да келген жоқ. Шешеңді ойлаймысың өзің? Майданнан келетін әрбір хатты асыға күтетін. Жалғыз шешеңді айсаң еді. Қасарыспа мәншүк. Thank you.
Neге кайтарганымды ма? Жок. Мындай кайсарлыктын неге кажети бар? Ойлонбай жүргөндөй ок кумтулганын айтамын. Бул биздин жеңисибиздин жоралгысы, биздин избашарларыбыз. Айелге жан кыярдык согуш эмес, аналык сезим кажы. Бала чагаларды тәрбиелөө, өз басын коргоо сыякты назик касиет тал эмеспи? Менин оюмча айылда майданга келген дал осы аналык түйшүк согушка деген кишелтирүүгө деген ыза кек эмеспи? Солай эле. Бирок бул жас кой, әйел емес кыз кой. Өзінен ауырып пулеметті сүйреп, шашын шорт кесіп, толарсақтан су кешіп, қар жастанып, мұзды сөніп, солдаттармен бір шаңырақта тұнып деген не сұмдық? Мұнда үлкен мән бар. Бұл соғыс қарама қарсы идеялардың қақтығысы. Өзіңіз білесіз, егер адамның жүрегін идея баурап алса, ол оның тереңде жатқан асыл қасиеттерін оятады. Идея күресі. Идея күресі ұлттар лигасында болған. Қараңшы, қиратудың қанша жан түршігерлік құралдарын ойлап таппады десеңші. Жер бетінен бір сәтте суызды. Флоренция сияқты қалаларды жоғалтып аламыз. Бұл сұмдық қой. Осының өзінде адам түсінбейтін қарама қайшылықтар бар емес пе? Шаласы бұл адамзат тарихындағы ең соңғы соғыс болар. Ағайындар, жігіттер, мынаның ішінде қалбаса бар. Қойда қалбаса, болса бұның ішінде қазы болады. Не де болса ашып көрейік. Ашай, ашай, ашай. Мәжіптің өзі деген. Енді келмегенде штабқа барайын деп ем, саған сәлем деме келдім. Мына жігіттер аш аш деп жанымды қоймайды. Міне мынау айтқан. Қашан айтып ем? Өй! Мүмкін өзі әдейі келген шығар, а? Жоқ, жігіттер, мен ол үшін келгем жоқ. Онда немене келді? Ана Степа көмекшімді сағынып келдім. Степа! Несі бар, болса болады. Міне посылкам. Сен өзің аша алмайсың ба? Қалай жайын? Жүбін кесі шалдым. Аға, қазір. Алма! Исынай шіркіндің! Кәдім Алматының апорты! Нақ тұрсыңдар, алыңдар! Ай, шіркін! Енді бір шарты бөлкеден нам болса! Алмасыз ба? Соғыс басталғалы жеміс жегенім осы! Жеміс жеміс болмай ма? Жүгіттер, жүгіттер! Көріміз бөліп алды, мәншік көтік қалдырмапсыз ғой! Ұйотай! Алла беріңдер, Алматыға барғанда қызығын көрем ғой! Аны да мен татайық. Жігіттер, өмірімде мен мұндай алманы татып көргенім. О, тамашалы нәрсе. Қандай алма. Степа, алма же. Алмаңды тықпалама яры жүрші. Оның іші өтіп жүр. Сені қайтып оралғаны оның ішіне жақпай қалған ғой. Сені де апарып бір қызға келсе жетсерсің. Қыз көрмеген қайран басып қайтсын енді. Степа. Аулақ дедім ғой. Ауызды бұл істеп алмасын. Степа. Thank you.
Kazakça öğlen aç. Onu kaydasın? Jey aş. Moskva'da, Dinamo'nun kasında. Menin ağayım duradır. Onun da sen siyaqtı tanıs kızı var edi. O da kazak. Senin ne üşün kaytıp gelgeninde men bilem. Bilsen ayta qoy. Belgi jigit üşün be? Solay qoy, he? Joq. Tappadım. Al. Usta. Blindajga barıp men izdep kelçi. İzdep köreyin. Sen onu unatasın qoy, rast pa? Onu qaydan çıkardın? Көрініп тұр. Сүйесің, сүйесің. Жасырмай ақ қой. Рас. Шын айтам. Сонда кімді ұнатасың? Мен бе? Мұны алманы. Не тыңдап отырсың? Шулап жатыр. Шулаған сенің құлағың ғой. Ағашқа құлағыңды тоссаң да шу естіледі. Тамырларының жерде нәр сорып жатқанын естисің. Бұл тіршілік тынысы. Жаны бар сияқты. Тыңдап көрші. Заттың бәрінің жаны бар. Мәселен, пулемет талайық. Оның да жаны бар. Ол қазір үндемей тұрғанымен, жай тұрған жоқ. Бойына қуат жинап тұр. Кезегі келгенде 300 оқты бірден боратып жібереді. Сенің осы бірдеңің жетіспейді сияқты. Мүмкін. Мәм. Жеуі? Кейінірек. Қашан, жарты сағат деген шабуыл емес пе? Шабуылдан кейін. Сен хат жазбайсың ба? Жоқ, өмірімде бір хат жазған емеспін. Әкеме де, шешеме де, ешкімге де. Менің жазуым керек. Жарайды, кейін шақырам. Жақсы. Нұржыман. А! Бері кел. Өкпелеп қалдың ба? Жоқ, сонша көп сөйлесіп қой деген. Сәлемет па, қымбат тапатай. Сәлемдемеңді алдым. Маған бірақ алма дейді. Туған жердің алмасын қол ұстау қандай ғанибет десеңіз. Сенің алдыңда өте күнәлімін, апатай. Майданға сенен сұранбай кеттім. Кешір мені. Үмітім ау, жалғызым ау. Сәби емес пе? Қайтып ауыр пулеметті көтеріп жүрсің. Жалғыз тал гүлім. Оқ жылып кетсе қайтем. Қорықпай ақ қой, апатай. Соғыс біткен соң, қуанышпен кездесерміз. Түсімді әкемді көрдім. Бірге жүрміз. Сөйлесем ұқпаған адамдай жауап бермейді. Сөзімді естімегендей қарамайды. Шошып ояндым. Дәм тұзың таусылады ау, маншағым. Мұнда өлімді күнде күтеміз. Оғанды үйреніп қалдық. Есіңді ме? Ата бабамның аруағы қолдайды деуші еді ғой әкем. Сен қорықпайсың ба? Білмей. Ол жөнінде ойлағам жоқ. Мен енді кетейін. Моншағым, лебізіңді тағы бір естіртші. Көңілім орнықта, апатай. Thank you.
Şabuldu niye bastamaya otursunlar? Sabır tıbı sar altında geldi. Bastayımız. Saatın neşe bu? Üçke beş minut kaldı oydum. Bite verse, oram öderimiz. Hoşan bastayımız ha? Az kaldı. İmanını da ettin be. Şimdi şuraya döştü. Tabii işte. Demek su ögen. Bulacak sırrım emez. Heh, aramış olun parayı gör. Jasağın yemjar bula gör. Janıza çıkarım mı jara basam mı? Köngülüşüm vay. Onda jön. Senle mi ne halük işe kudursun be, bol tez. Sol cakın atkı yeb oldusun değil mi? Solay. Ondakılar cana gelgendir, kömüktesin be. Yendi kesek bizge kaldı. Eğer pulemetlerin joymasa, şek karnımız aktarıladı. Görürümüz. Jana gelgenderge köz kırıñdı sal. Dayındalıñdar! Dayındalıñdar! Bastayık! Alğa! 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 Şabuğa gettik! Alğa! Dağı bir kulimet koyup. Nizov! Ben! Solcak kanattağın kulimetlerini kurtu gerek. Kork ulan, geçtik hızma. Sukov, gel. Oncak kanattı basta. Minemiyat da şakır. Hop! Agon! Birinci bölümçe, ikinci bölümçe. Alga! Thank you.
басымызды құртты ғой, енді кешке шейін баратады. Темекің бар ма? Бермасын. Қандай жүректі қыз бәлесін? Қалай, лейтенант? Сарбаздарың қайда? Мына түріңнің фашисті де аярсың. Отан үшін, ел үшін, алға! Ура! Не болған жүн соққан ба өзіңді, а? Жарай, кешір. Ер соңынан. Толғатпай тезірек лентіні берсеңші. Сен тіпті әкем таныттың ғой. Жым жұрт болуын қараш. Концерт қазір басталады. Құлағың құрсар. Ал сен өзің қай жерденсің? Алматыдан. Ал мен Курскадамын. Онда жерлес екеміз. Иә, жерлеспіз.
Жолдас, жолдас капитан. Айта бер. Біз қаланшы жағына бекіндік. Үштен бір ғана тірі қалды. Жалғыз ақ білмеді. Манчук Мәметованікі. Дәл солай. Соқ пен лом қабарда жарты сағатқа қайтқан күнде де шыдай тұрсын де. Айтпесе бәріміз де түгел қырыламыз. Құт болады. Бар тез. Басталды. Жарты сағат шыдау керек. Жарты ақ сағат. Мәметова. Жарты сағат шыда. Жарты ақ сағат. Виктор Антонович. Не болды. Дес. Пулеметка бар. Бастап шыда.
yok. Mançuk, Mançuk, Birgaraş, Mançuk, gözünde aç. Mançuk, Mançuk, kal Birgaraş, kalan aldık biz, istedin mi? Mançuk, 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 gözünde aç.